primeros momentos importantes de su visita, querido Volodymyr. Primero, en la base aérea de Vila Kuble. Firmamos juntos una declaración de intención para la adquisición por Ucrania de equipos de defensa. Esta declaración fue construida con base en la intensificación de nuestra cooperación en materia de defensa en el contexto de la guerra de agresión de Rusia y con base en nuestro compromiso con Ucrania de ayudarla a defenderse, reforzar su ejército y sus capacidades dentro del marco de las diferentes coaliciones que hemos liderado y a las que hemos contribuido, sin ser exhaustivos. Pero los César, los SAMTE, los Mirage 2000, varios misiles y bombas que han sido entregados han demostrado su eficacia en el terreno durante estos años y son la base de esta colaboración. Hoy franqueamos una nueva etapa. Con este acuerdo, seguimos buscando el acercamiento y fortalecimiento de nuestras industrias de defensa para seguir apoyando a Ucrania, modernizando sus fuerzas armadas, que son la primera línea de defensa de Europa, y la disuasión contra la agresión. Lo hacemos en el tiempo. También hemos decidido que la capacidad para regenerar el ejército ucraniano es un elemento decisivo para la seguridad de todos nosotros. Este acuerdo prevé un fortalecimiento de la cooperación bilateral de manera inmediata y durante los próximos 10 años, con la adquisición de capacidades decisivas a muy corto plazo, drones, interceptadores de drones, bombas guiadas y compromisos de producción de aquí a finales de este año y durante los próximos 3 años. Son despachos inmediatos y le damos visibilidad a los ejércitos ucranianos sobre sus capacidades que ya comenzaron. Luego, con la adquisición de nuevos sistemas de defensa antiaéreas SAMT de nueva generación, se están desarrollando y en 2026 pasará una etapa decisiva. Ya se tomó el acuerdo de desplegarlos en el suelo ucraniano. Completarán capacidades que ustedes ya conocen, pero con rendimientos nuevos. Y la adquisición de hasta 100 aviones Rafale, nuestros aviones de caza de última generación, con su armamento completo. Es una nueva generación que comienza después del despacho de los Mirage 2000, que se hizo hace algunos meses, y la formación de los pilotos. Vamos entonces a desplegar este compromiso de adquisición de 100 aviones de caza Rafale con los programas de formación y capacitación que van con ellos y, por supuesto, los programas de producción.